yuav muab Nyiaj Tswb lub kauj peg coj los tso rau lub sij hawm twg los yog tso rau qhov twg, es peb sib coj mus saib los yog mus mloog txog txoj kev sib tham ntawm nkawd ob leeg ntawd hais tias yuav muab Nyiaj Tswb lub kauj plig tso rau qhov twg tiag tiag. Peb mam li rov qab los sib tham txog ntawm Nyiaj Tswb lub kauj plig seb yuav ua li cas, es sawv daws sib coj mloog mus. Kuv hnov tas cov kwv tij yuav muab kws Nyiaj Tswb coj los tso plig rau tim Nplog teb ko no, koj puas muaj tej yam yuav qhia rau peb kom peb nco nkees sab kom peb to taub kom cov kwv tij Hmoob Nplog kom puab xav xav tuaj saib Nyiaj Tswb los kom puab yuav tuaj nrug mej koom hab tuaj paab hlub Nyiaj Tswb hab? Qhov no ces zoo siab tij na, zoo siab kuv tham rau koj tij tias peb cov kwv tij tim no peb kuj muaj sib tham ob peb zaug nkaus lawm thiab yom, tham kuj mus tsis mus tsis los thiab ces niam ntxawm tim sab nyob sab tim ko los niam ntxawm tias niam ntxawm yuav los rau vas thib ib vas thib ob ntawd no yom, ces seb peb tos puas tau no na, tab sis mas kuj nrog peb cov kwv tij cov coj noj coj ua tim no thiab cov txiv caj dab tim no ces lawv kuj hais tias peb tsob Hmoob no mas yog yuav tso plig no ces yuav tsum yog puv tsug ib tsug 13 hnub xwb ces yuav tsum ua yom. Yog tsis li ntawd no ces yuav tsum ncua ntev ntev lawm xwb, ho yog ua li ntawd ces ib lub xyoo tshiab tshiab no ces peb tsis xav muab ua yom. Ces li cas los yog tias puv tsug 13 hnub lawm ces kom peb txiav txim siab ua no ces tej zaum peb yuav muab ua rau vas thib 25, 26 los yog 24, 25 no. Ho hnub no kuv tsis paub tias yog puv hnub twg, peb suav puv hnub twg ces peb ua hnub ntawd xwb, tab sis nws tsis dhau lub xyoo los no li os. Ib tsug 13 hnub suav txij li kws coj Nyiaj Tswb moog saam sab no mas yom. Yog mas, yog mas, ces yog tias puv hnub twg lawm no ces peb yeej yuav ua rau hnub ntawd no ces li kuv hais os, yog tias txiv Nyiaj Tswb tej phooj tej ywg tus twg yog tias hlub hmov tshua txog txiv Nyiaj Tswb no los kom tuaj koom peb los yog tuaj saib ua zaum kawg rau ntawm peb, vim rau qhov peb yuav tso plig yog lub kauj plig rau tim Naj Mooj no rau hnub vas thib 24, 25, 26, 27 no yom, ces tsis paub tias yog hnub twg tab sis mas lawv kuv kuj nco tsis tau tias yog hnub twg, tsis tau suav tias hnub twg thiab teem lawv yog hnub twg tab sis mas yuav tsum yog ob hnub no peb hnub no ib hnub lawm. Ces txhais tau tas Nyiaj Tswb nyuam qhuav coj mus faus rau hnub vas cas tag los no xwb, rau hnub 20, vas thib 6, 7, 8, 9 yog hnub faus na, ces hnub no nyuam qhuav yog vas thib 15, ces muab has tas tsis tau muaj 10 hnub na, txug vas thib 19 mas txhob muaj 10 hnub os. Ces 20, 21, 22, 23, thiab 23, 24 yog ib tsug 13 hnub no na. Peb yeej sib tham tias yuav tsum yog thaj tsam 23, 24 ntawd, ob hnub no 24, 25 ntawd peb ua li lawm no. Rau tas muab xav tas coj Nyiaj Tswb mus zais yog vas thib 9 ne, ces vas thib 9 ces hnub no nyuam qhuav vas thib 15 ntawm peb xwb os, ces vas thib 16 ntawm mej ces muab xav tas nyuam qhuav twb tsis tau 10 hnub no ces yuav tsum mus txug vas thib 19 mas Nyiaj Tswb txhaj tau 10 hnub ces 19, ces 20, 21, 22, 23 ces ib tsug 13 hnub ces yeej poob 23, 24 no na. Ces qhov no mej yuav ua ntej ces koj twb hais lus tas tus Nyiaj Tswb tus nam yau tim Meskas no yuav lug tim mej ces vas thib 1 mam lug ces kuj lug tsis ncav mej. Tej zaum niam ntxawm yau los tsis ncav, los tsis ncav tab sis mas tej zaum peb cov kwv tij peb yeej txiav txim siab peb ua ntej lawm, ua ntej txawm niam yau los los txog los niam ntxawm yau los txog los tej zaum nws tsuas los saib peb thiab los kom pom peb sawv daws xwb, tej zaum peb yeej ua ntej lawm. Ua li ntawd mas kuv yeej xav tas zoo hab rau qhov tas Nyiaj Tswb lub cev nyob tim nuav los twb muaj ua kev cai taag ces nws yeej has thaum nws yuav taag sim neej yuav tas nws lug Nplog teb na nws hais hov ne. No ces kuv xav tas mej ua tim ko zoo tog los tus tsuj tus plig lug saib ua sab tsev tim ko zoo dlua nws lug pum mej ne. Zoo sab mej puas tau tham tas yuav tua nyuj li cas mej na? Qhov no ces tej yeej npaj na, yeej npaj lawm hais, sawv daws yeej npaj npaj tias li cas los kom niam ntxawm hlob nkawd tim no nkawd npaj ib tug nyuag nyuj kom zoo saib thiab yom, ces yuav npaj ua kom tsim nyog thiab. Es txiv Nyiaj Tswb yog ib tug neeg muaj koob nrov npe li kuv hais os, yeej hais ncaj tias txiv Nyiaj Tswb mas zaj txhoob txiv xaiv ub no txiv Nyiaj Tswb puav leej txawj tag nrho txhua txhua yam. Ntawm peb pab kwv tij li kuv hais txiv Nyiaj Tswb mas li kuv hais, yeej hais ncaj tias yog kom ntawv siab ces yeej yog ib tug yeej nrog luag ua laj ua kam khov kho los mas, tab sis mas li kuv hais txiv Nyiaj Tswb mas ho tsis kawm ntawv siab ces li kuv hais tsis kawm ntawv siab tiam sis yog fab kev cai dab qhuas ntawm peb Hmoob no ces txiv Nyiaj Tswb ib tug uas tuav tau zoo tshaj plaws. Ces txiv Nyiaj Tswb tso peb tseg lawm no los peb yuav ua kom tsim nyog ces txawm hais tias txawm lub kauj plig xwb los tej zaum peb cov kwv tij sawv daws yeej tias li cas los peb yeej sib npaj sib npaj ua kom tsim nyog, yeej caw tej phooj tej ywg tus nyob deb nyob ze los lawv kuv hais, yog tus hlub tshua txog es txawm hais tias tsis yog yawg lub cawv xeeb cawv lav lawm los kav liam puas chawj, tab sis yog lub kauj plig lawm no ces xav kom sawv daws tuaj koom thiab, txawm tus tuaj tsis laib los kom hnov lub moo xwb los kom tuaj nrog peb koom thiab ces qhov no ib qho zoo siab tshaj plaws os. Yog kawg na, xav muab tshaj peb Hmoob tas vas thib 23, 24, 25, 26 ntawd lub caij ntawd ib hnub ntawd na, ces yuav coj Nyiaj Tswb lub kauj vab kauj le coj lug tso rau tim Nab Mooj huv Nplog teb ntawm tsib rau, peb cov Hmoob ib cheeb tsam ntawd hab nws hu ua Nyiaj Tswb cov phooj ywg na, es nyob Nplog teb na, mej ib txwm lug Nyiaj Tswb ua kuj phooj ywg mej tuaj tsis tau Mes Kas teb, hnub no coj Nyiaj Tswb lub kauj vab kauj le lug rau tim mej, ces hnub ntawd kawg tsis tuaj nrug cov kwv tij Hmoob Thoj ntawd nyob ib hnub hab tuaj nrug saib dab saib qhuav, tuaj saib Nyiaj Tswb ua zag kawg no na. Qhov no ib qho xav muab tshaj peb cov kwv tij neej tsa puav leej ntawd zoo sab no tus kwv Paj Tsuas tau tuaj qha me ntsis tas pheem kas le caag lawm. Ces Nyiaj Tswb lub kauj vab kauj le ces yuav tsis tso Mes Kas teb, coj mus tso puag teb chaws Nplog ntawm Nyiaj Tswb tus nam hlub, hab cov me nyuam tseem tuaj tsis tau, yuav coj leej txiv mus, coj mus ua kev cai rau tim no ces ib qho qha rau peb Hmoob vim yog peb Hmoob tus kev cai ces txawm nyob lub sab ntuj twg los yeej tso tau kauj vab kauj le. Kwv ua tsaug rau koj, kwv koj muaj dab tsi yuav has qha peb paub hab? Kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab, zoo siab tshaj plaws li kuv hais xwb, zoo siab li kuv hais os, xav tias, xav kom tias peb ua no ces xav kom tej phooj tej ywg li kuv hais cov nyob sab tim koj mas kuj deb deb los ib rooj ntug deb deb, tab sis mas cov nyob sab tim Nplog no yog tias tus twg tau hnov lawm no los, tus twg muaj siab hlub txhua no los kom tuaj saib, tuaj saib peb yom, tuaj saib txiv Nyiaj Tswb ua zaum kawg vim rau qhov tias yog nws lub kauj vab kauj le lawm ces xav kom tuaj saib tuaj xyuas tuaj pom tuaj koom peb thiab kom peb sib paub sib pom thiab. Es zaum no yog zaum kawg uas peb tso plig, tej zaum yog tag li no tsis muaj ib zaug ntxiv lawm, ces peb tso zaum no yog zaum kawg lawm. Yog kawg hab peb cov ua YouTube tim Nplog teb kawg tsis tau mus thaij na yom, thaij peb pum na yom. Vim rau qhov tias sawv daws tsis laib pom lawm, tsis laib pom ces tej zaum sawv daws yuav thaij tsis laib lawm ces lawv yog tias tus twg yuav xav thaij video thaij ua YouTube tej li kuv hais no tuaj tau na, caw tau tuaj koom rau hnub vas thib 24 25 ntawd ces tej zaum peb txiav siab peb yuav ua lawm. Ces tus nyob deb nyob ze los lawv kuj caw tag nrho tuaj, tus muaj dej siab li cas los kom tsij tuaj, lawv peb yeej tsis txiav tsis txiav, tej phooj tej ywg txiv Nyiaj Tswb ib tug neeg muaj suab nrov npe ces li kuv hais os, phooj ywg ces coob coob tab sis yog tsis nrog peb nyob lawm los yog tej poj niam me nyuam los tej tub tej ki tseem nrog peb nyob no ces lawv hais thov caw sawv daws li kuv hais os tuaj pab hlub pab, tuaj koom peb, tuaj saib ua zaum kawg ntawm yawg lub lub neej no xav. Txawm tau tsis pum Nyiaj Tswb tus tuab neeg los pum Nyiaj Tswb lub koob lub npe, hab lub kauj peb ntsia tas tus ntsuj plig yuav lug saib peb no yom. Txiv Nyiaj Tswb mas nws tus ntsuj tus plig yuav tseem nyob nrog nraim peb li os. Ces peb muab xav. Nyob zoo ua tsaug rau sawv daws lag saib. Ua tsaug na, ua tsaug rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws thoob plaws lub ntiaj teb no thiab li kuv hais tsis hais tus hlob tus yau tus nyob deb nyob ze yom. Cov phooj ywg nyob saum huab saum cua no li kuv hais os, ua tsaug rau nej sawv daws na, nej sawv daws txhawb txhawb pab txhawb nqa tij laug Tshaj Xeeb los ua ntu zus thiab. Ua tsaug, ua tsaug tas los ua tsaug thiab li kuv hais os, txawm wb ho tham tham muaj qhov tham tsis haum sawv daws siab los kuj zam txim pub wb thiab na, es ua tsaug rau sawv daws tag nrho. Kwv, ua ntej ib xaus ne, kuv hnov tas koj tau ob zaj nkauj tshab hab no, ob zaj nkauj koj sim muab qha lub npe yog hu li cas hab, thaum tawm tshab kuv puab tuaj koom wb hab. Ob zaj nkauj tshab no ces kuv kuj maj maj tau los ntev lawm yom, maj tau los ntev ces kuv xav tias kuv yuav muab rau xa rau tij laug Tshaj Xeeb tso hauv YouTube rau peb sawv daws tau mloog no. Ib zaj ces kuv xoj nkauj ntawd ces xav yuav niam yau no na. Xav yuav niam yau vim rau qhov tias tam sim no peb lub neej tam sim no mas sawv daws fav siab fav ntsws tas lub ntiaj teb no nws tig lawm ces txhua leej txhua tus ces kuj yuav niam mos ab tas lawm ces kuv xoj nkauj kuv kuj sau los rau lus tias xav yuav niam yau. Ho txoj thib ob ces kuj yog ib txoj nkauj hais tias nco nkauj Hmoob Lis no yom, nco nkauj Hmoob Lis. Ces nkauj Hmoob Lis tus zoo tshaj ntawm yug no mas yug no tshaj yom. Kuv yeej yog thiab ces kuv muab npaj hnub puav no yog tias kuv npaj tau no ces kuv ua tau no ces kuv mam li ho muab xa tuaj, tij laug Tshaj Xeeb mam muab tso rau peb sawv daws tau mloog seb. Es ho tus nyiam no los kuj pab txhawb nqa rau thiab na, pab txhawb nqa kuv yog Paj Tsuas Thoj thiab os. Nco ntsoov na, tus kwv Paj Tsuas Thoj ib tug hu nkauj hab kawm ntawv sab hab na. Ces lub caij nuav kuj muaj quas puj me nyuam hab, ua lub neej nyob rau Naj Mooj. Peb ua neej nyob ces tsuas peb muaj quas puj me nyuam, ces peb kawm ntawv tias hab ntawd muaj kev thawm thiab muaj ntu nrog kev sib hlub los zoo li no, txheem nram hav ces muab txaug los ua tiam cab tiam. Hab ntawd muaj kev thawm thiab muaj ntu pem ub, txheem pem toj ces muab txiav li zos los mus ua ib lub me hab mas huam cai li no qhia tias yog ntawd nkaus. Nrog kev sib hlub mog, muab kom npe sau kom yus yeej los. rau nram hav yog sau kom li pem toj ces sau los yog kuv lub nco cim ntsuj ntsoov es muaj lawm ib hnub twg kom ntaj ntsug tuag nthi hais rau txiv cov dab es txhob muab hlawv coj mus ua hlua dub es kom yog leej me poj niam ces muab coj nkaus rau sab tes laus es yog kuv yog txiv neej coj sab tes xis es mam li nqa nce li hlo coj mus kom txog yawm Ntxwg Nyoog nyob ntuj pem ub es Ntxwg Nyoog xyuas zos ua nim yog yawm Ntxwg saib zos muaj puab pheej yog kev sib hlub es sim me neej hab no nws thiaj li tsis qhib lub rooj vag rau kom mus thawm thiab rau tom ntej ub es kom thiaj to tau kuv lub ntuj ho nag tawm li plaws rau lub ntuj kub es thiaj li coj to kuv plom ceeb tuag nthi los mus wb mam li tuav tes rub li rawv mus thawm thiab ua ib khub mog nim plees nkaus nraug es hais zoo ua luaj tsis sib tau es kom nej los paub kuv los ua chaw nco es kuv los ntsib koj ho ua chaw los khuam kuv siab dam dees zoo ua luaj tsis sib tau tiam no los wb nco ntsoov li ntsoov yuav mus tos rau tiam neej tshiab es thaum twg yuav plom los yuav tuag es nco ntsoov ho ntsoov los txog ib ntsuag me ntawd li no coj mus ua ntsuag ntawd tias yog kom ho wb kev khuam siab hmo es nco ntsoov ntsoov txheem nram hav ces muab coj los txog ua txias xyab es txias ntawd muaj kev thawm thiab es txheem pem toj li no ces muab coj ho los txiav ua nploos siab es sim neej no lub npe pem toj ces sau ua kuv yog tus kom ho hlub es nram hav sau kom npe yog kuv los tus khuam kuv siab sim neej no es hais rau txiv cov dab txhob muab coj mus hlawv li zos ua hluav liab es muab coj nkaus rau kom tes nqa coj mus rau pem yawm ho ntxwg zos lub rooj vag kev thawm thiab es saib zos yog muaj tas puab pheej los khuam siab es thiaj tsis qhib rooj vag rau kom mus thawm ho thiab es kom thiaj li to tau kuv lub ntuj tsaug tawm li plaws lub ntuj tshiab es nto taw los txog tes lawm sib ntua es wb thiaj li tau tuav tes rub rawv ua ke mus thawm thiab ces chim siab ua luaj npaum li no muab xauv xis los lub ntsis hmab es sim neej no tsis tau rau saum nees los nco nco kom ua luaj npaum li no es wb mam li nco ntsoov ntsoov mus sib tos los rau nruab dab mog.